Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד'. אסור לקרות כנגד ערווה אפילו של עובד גלילים, וכן כנגד ערוות קטן אסור. מ'טאר נישט ליינען כנגד א ערווה, אפילו פון א גוי, וכן כנגד ערוות קטן אפילו פון א קליינע יונגל. ויש מתירין נגד ערוות קטן כל זמן שאינו ראוי לביאה. זאגט די רמא, עס שטייט פריער אז א קטן איז אסור, ס'איז נישט, נישט, ס'איז דא וואס האלטן אז ס'איז נישט קיין גלאטע זאך יעדע קטן פון ווען ער איז פיצי ביז ווען ער איז 12 און א האלב אדער 12 ביי א מיידל אדער 13 ביי א אינגל, אז ס'ווענדט זיך צי מ'קען איז ראוי לביאה אדער נישט, דאס הייסט א יונגל וועט זיין פון 9 יאר אלט און א מיידל זיי געווענליך איז רעכנט מען ראוי לביאה פון 3 יאר אלט. וכן עיקר עיין ביורה דעה אז מען נעמט אזוי אן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י ט, כנגד ערווה. דכתיב כי ה' אלקיך מתהלך בקרב מחניך והיה מחניך קדוש ולא יראה בך ערוות דבר. דו זאלסט זיין אין א מחנה וואס איז הייליג, און דו זאלסט נישט זען עפעס וואס גייט וואס איז נישט גוט. ס'הייסט וועגן דעם איז דא אייביג די ביידע איסורים א גאנצע צייט, דארף דיין מחנה דארף אייביג זיין טהור, און סיי שפעטער גייט זיין למשל די דין פון צואה גייט זיין די קומענדיגע סימן, אז אפילו לאמיר זאגן דו זעסט נישט גארנישט אבער דו ביסט אין א דו קענסט דו ביסט א דיין מחנה הייסט שוין נישט א clean מחנה, און נאכדעם איז דא ולא יראה בך ערות דו טארסט נישט זען, מכאן למדו חכמים שכל מקום שהשם אלקיך מתהלך עמנו, דהיינו שאנו עוסקים בקריאת שמע תפילה או בדברי תורה, צריך ליזהר שלא יהא יראה השם בנו ערוות דבר, ווען די אייבערשטער איז צווישן דיר טאר מען נישט זען א ערוות דבר. so דאס איז נישט חסידישע ספר, יא דאס איז א מרדכי, די מרדכי זאגט, איך מיין יא, חכמים, אז יעדעס מאל, דאס איז פשוט ממש לשון המרדכי, אז יעדעס מאל דו ביסט עוסק אין תורה מיט תפילה, איז דער רבונו של עולם מיט דיך, אז דער רבונו של עולם איז מיט דיך, טאר נישט זיין לא יראה בך ערוות דבר, דהיינו, שלא יראה דבר ערווה כנגד פניו של אדם הקורא או מתפלל כמלוא עיניו, כמוכיח בסימן ע"ט, סעיף ד', וכן שלא יהיה אז ערום, שעל ידי זה מתראה ערווה שלו, כולל גם כמקרה הזה אז ער איז נישט אנגעטון איז אויכעט ניכר דעמאלטס זיין ערווה איז ער אויך נישט איז ער אויך א פראבלעם. כ' של עכו"ם איז געשטאנען דא אז אפילו פון א גוי איז אויך דא די זעלבע פראבלעם. אף על פי שנאמר בהם בשר חמורים בשרם א גוי זיין פלייש ווערט אנגערופן א חמור. אימא כבהמה בעלמא דמי, ממילא איז עס נישט קיין פראבלעם, קא משמע לן אז אפילו פאר א גוי איז עס אויך א פראבלעם ווייל ס'איז דא הרהור, למעשה ווייל ס'איז דא הרהור איז דא א פראבלעם. ערוות קטן, איז געשטאנען דא אז ערוות קטן איז דא א פראבלעם זאגט די מחבר, אין בית יוסף דלא חשו לדעת המחמירים רק לכתחילה. בית יוסף וואס שטייט דא אז א קטן איז אין אנדערע ווערטער יעדע קטן, איז בית יוסף אליין וואס ברענגט די מחמירים דא, אין בית יוסף שרייבט ער נאר אז ס'איז נאר לכתחילה, אבער בדיעבד אם קרא אינו חוזר, דאס הייסט ס'איז א דין אז דו טארסט נישט אזוי ליינען קיינמאל פאר א קטן, אבער אויב דו האסט שוין געליינט ס'איז געווען א קטן דארט, נישט קיין פראבלעם. ס'הייסט וואס? ס'הייסט ס'קען זיין sometimes, איך ווייס אז א מענטש איז ערגעץ און גייט ער זיין זיין קינד ער לויפט ארום ער איז נישט צניעות'דיג, דארף ער נזהר זיין קען נישט מאכן א ברכה דעמאלטס, יש מתירים. איז דא א רמא, די רמא האלט אז ס'איז נאר אויב ער איז א אינו ראוי לביאה גייט ער ווערט ער א קטן און אז איז ער א קטן וואס איז מותר. דאס הייסט ער איז מסכים צו די מחבר נאר א קטן הראוי לביאה וקטן בעצמו יכול לקרות כשהוא ערום די קטן אליין ווען ער איז ערום קען ער עד בן ט' שנים ביז 10 ונגד ערוות איש הוא מותר רק עד שהגיע לחינוך, ווען ער זעהט א מענטש טאר ער נישט ליינען אויב ער איז שוין הגיע לחינוך, אבער פאר ער איז אנגעקומען אין חינוך, ס'הייסט פאר למשל זעקס זיבן יאר אלט, ווענדט זיך די קלוגקייט פון די קינד, מעג ער לייענען אפילו ווען ער זעהט א אנדערע מענטש, עיין מגן אברהם, עיין בסימן שין מ ג. לביאה, ווי איז ראוי לביאה? היינו בקטן עד בן ט' שנים בקטנה עד בת ג' שנים, וכן איכא איז געשטאנען דא וכן איכא, זאגט די רמא אז מ'זאל אז מ'קען מתיר זיין ביז א קטן פון 9 יאר אלט, כזה מגן אברהם, כל מקום לא יאחז המוהל הערווה בידו בשעת הברכה, מגן אברהם האלט אז מ'זאל נישט. ווען די מוהל מאכט א ברכה זאל ער נישט אנהאלטן. אן אנהאלטער איז נאך ערגער. יא? ווייל די רבי מאכט א שקל מקילים. זיי זאגן אז מ'קען יא. פרי מגדים כתב דעכשיו שאין בקיאים כל כך, מענטשן קענען נישט מאכן אזא גוטע מילה, so זיי דארפן כאילו זיין גרייט, so זיי האלטן די ערווה און זיי מאכן די ברית, איז יש לחוש לסכנה, איז ויש לטעות בידו קענסט עס אנכאפן. גם הגור ביורה דעה פסק דאסור לעשות כמגן אברהם, מען טאר נישט טון אזוי ווי די אמורא ווייל דו קענסט צוקומען צו א סכנה. איז למעשה היינט אלע טוען יא אזוי ווי ס'שטייט דא די מקילים, אזוי ווי די גרא, אזוי ווי די אלי' רבה מאכט א שקל גרא, פרי מגדים, קיצור זיי אלע האלטן אז ס'איז א סכנה אז דו טוסט נישט אזוי ממילא מעג מען, נישט מען מעג, און מען זאל אנהאלטן און חס ושלום מען זאל נישט מיקל זיין, מען זאל נישט יא. יעצט ס'איז דא גראדע וואס, דאס איז די normal, let's say אזוי, ס'איז די normal איז אזוי, די, לאמיר גיין ווייטער דא, yes? ער ברענגט דא אין די back פון די בן איש חי מיט פון אנדערע א חידוש אז מ'זאל נישט ליינען מול ערוות בהמה נאר אויב נאר אויב דו גייסט גייסט נישט קענען ליינען קריאת שמע, ס'איז אזוי דו גייסט גייסט בכלל נישט האבן די מצוה. שוין. לגבי א קטן, לגבי די מזוזה יא, איז איז אויך דא א שאלה צו מען מעג, ווייל ס'שטייט כנגד א אפענע מזוזה זאל מען נישט מגלה זיין אפשר א קטן. איז אויך דא די שאלה ווי קליין די קטן איז, צו מען דארף מחמיר זיין וועגן דעם אז ס'הייסט א ערווה. זאגט די הייליגע מחבר, א גוטן רבינו איר מוזט דא, last 2 days, זאגט די הייליגע מחבר היי, ערוות בעששית ורואה אותו דרך דופנותיה, די ערווה איז אין א גלאז, ס'דא א גלאז אינצווישן, איז אסור לקרות כנגדך, כתיב לא יראה בך ערוות דבר והוא מתחזי, דו קענסט זען, ס'איז א פראבלעם, א גלאז העלפט דיך נישט ווייל דו קענסט אדורך זען די גלאז. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה, בעששית היא של זכוכית, אויב בגד דק, זייער א דינע בגד, המנער עד שנראה הערווה, ביז מ'קען ממש זען, או טפח מבשר האישה. so, ס'איז, וואס איז די גדר פון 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 עד שנראה הערווה? It might be sometimes you're not clear. ס'איז, אויב מ'קען זען, ס'איז דא א גמרא וואס די גמרא זאגט אין יומא לגבי די כהן, אז די כהן גדול אז מ'האט אים געמאכט א בגד וואס דארט שטייט אז די בגד איז געווען א געמאכט כאילו זיי רעדן פון אזוי סאך אזא אזא special expensive בגד, ביז איינער האט געמאכט משוגע expensive פון גאר אסאך פעדעם אין א גאנצע גמרא, אבער די גמרא זאגט דארט אז מ'האט די תלמידים האבן אים נישט געלאזט, אונז האלטן ביי עיין היי סעיף היי, זיי האבן אים נישט געלאזט נוצן דאס ווייל ס'איז געווען אביסל דורכזיכטיג. פרעגט די גמרא ס'קען דען זיין אז ס'איז געווען דורכזיכטיג? זאגט די גמרא ניין, אז ס'איז געווען רויט, מ'קען זען זיין color כאילו פלייש פון אונטער דעם, אזא געדאנק. so, איך בין נישט זיכער וויאזוי וואס א מענטש דארף קענען לערנען פון די גמרא. דו קענסט זאגן אז דאס הייסט אז ס'איז דורכזיכטיג, אדער איך וואלט געמיינט פארקערט, שטייט נישט דארט דורכזיכטיג, אבער ס'איז נישט געווען קיין כבוד. אז איך קען זען דיין color פון דיין skin הייסט נישט כבוד. אבער דורכזיכטיג זעט זיך אויס וואלט געדארפט מיינען אביסל מער ווי דאס. so, I don't know exactly וואס מיינט דורכזיכטיג, אבער פארשטייט זיך אז איין זאך קענסטו יא זען דארט, אז צו גיין דאווענען פאר דעם אייבערשטן, וואס דאס איז לכאורה עבודה, וואס אזוי ווי עבודה פון די בית המקדש, יא, ס'איז במקום קרבנות, איז אפשר דאס דארף מען נזהר זיין, ס'ווענדט זיך ווי דורכזיכטיג ס'איז. שוין, או טפח מבשר האישה, ס'דא מענטשן וואס גייען אמאל מיט ווייסע ווייסע pajamas אדער night gowns, און sometimes איז עס זייער זייער דורכזיכטיג כמעט, און מ'דארף דארף you have to watch out. או טפח מבשר האישה, דא ספר ווי הייסט חוקי חיים, אה, נישט חוקי חיים, אורחות חיים, עפעס חיים, אבער מ'דענקט שוין נישט וואס, הא? יא אבער קען זיין ס'דא, בקיצור. אויף הלכות נידה, דארט איז ער זייער מוחה, ער ברענגט דארט בשם רב וואזנער, ער איז זייער מוחה געווען אז ס'איז דא מענטשן וואס טוהן זיך אן ווייסע בימי וואס מ'דארף זיך עס דאס אנטוהן, און ס'איז אסאך פון זיי זענען גאנץ דורכזיכטיג. אויב טפח מבשר האישה איז א פראבלעם, במקום שדרכו להיות מכוסה, שגם זה נקרא ערווה, כנל בסעיף א', ועצימת עיניים, צומאכן די אויגן ווען די זאך איז בעששית, צומאכן די אויגן, שרי בכל זה לכולם, כיוון שערווה על כל פנים מכוסה, וויבאלד ס'איז באדעקט מעג מען. so וואס שטייט דא? שטייט עפעס א חידוש, אז אויב ס'איז אז האט ביסט אין אזא פאל ווי ס'איז אין א זכוכית אדער א בגד דק, איז דעמאלטס ס'הייסט מכוסה נאר ס'איז דא א פראבלעם פון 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 מ'קען זעהן, ממילא אין אזא פאל האלט ער אז די אויגן ווערט פארמאכט וועט עס זיין גוט. אסור לקרות, וואס איז געשטאנען אסור לקרות? כ ו. ער קען אדורך זעהן די גלאז, טאר מען נישט ליינען, ואפילו היא בבית אחר ורואה אותה דרך עששית שבחלון, לפי שבראי' תלוי הכתוב, אפילו בדיעבד צריך לחזור ולקרות. אויב דו קענסט זעהן דורך א גלאז אפילו עס איז ביי יענעם, איז דא א פראבלעם. okay. ו'. זאגט דער הייליגער מחבר, היתה ערווה כנגדו. א ערווה איז געווען כנגדו, והחזיר פניו, ער האט אויסגעדרייט זיין פנים, ממנו, או שעצם עיניו, או שהוא בלילה או שהיא סומא, ער האט נישט געקענט, ער האט פארמאכט זיין אויגן, אדער טונקל קען נישט זען, אדער ער קען נישט זען ווייל ער איז א סומא, ער איז א בלינדער, איז מותר לקרות דבראי' תליא רחמנא והא לא חזי ער זעט עס נישט. וויאזוי דארף מען זיך אויסדרייען די קאפ? ער דרייט זיך אזוי אויס די קאפ איז גענוג let's say, אבער מ'דארף אויסדרייען די גאנצע גוף, איך מיין ער גייט יעצט מסביר זיין אויב איך געדענק גוט, ערווה שכן ערווה כנגדו, אין פרי בגדים שאחרונים דהי עצמו ערום, אפשר גם לדעת שולחן ערוך לא מהנה כל אלו העצות, אויב ער אליינס איז טויג נישט, העלפט אים נישט די אלע עצות. יעצט דא די ווארט איז זייער א שווערע ווארט, דא שטייט אפשר, מה זה אפשר? שטייט בפירוש אין די ביאור הלכה, די ערשטע ביאור, איינע פון די ערשטע ביאור הלכה, די לאנגע ביאור הלכה, וואס איז געווען דארט, דענק שוין נישט whatever, אין beginning, דארט זאגט ער קלאר אז איינע פון די פראבלעמען אז ער איז, אז אז ער זאגט דארט קלאר אז ס'איז א פראבלעם, דא זאגט ער לשון אפשר, מסתמא דארף מען אננעמען אז ס'איז אסור, נישט קיין אפילו א ספק. והחזיר פניו, שטייט דאס דרייסט אויס דיין קאפ רוצה לומר אפילו החזירם פניו לבד בלא גופו דלא גרם עצימת עיניים דשלי דידיה ועין בסמוך. לויט די שיטת המחבר, די שיטת המחבר זאגט דאך דא אז דו דרייסט אויס דיין קאפ אז די אז די פארמאכן דיין אויגן איז גענוג, איז אויסדרייען די קאפ אפילו דו דרייסט נישט אויס די גאנצע גוף וועט זיין גענוג. פארוואס שמועסט ער עס אויס? וועגן שפעטער פון די וואס גייען זיך דינגען אויף דעם. או שעצם עיניו, ואחרונים, און אסאך אחרונים, ווער די אחרונים? סעיף קטן ל ו, שער הציון ברענגט אזוי, בח, טז, מגן אברהם, גרא, גרז, דרך החיים חיי אדם, אנדערע ווערטער זייער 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 אסאך פון די גרויסע פוסקים וואס ממנו אנו חיים, וואס זיי וואס נעמט אזוי אן ווי זיי, זיי אלע זאגט ער נעמט ער אן די כל אלו עצות לבד מחזרת פנים לא מהנה, anything else חוץ פון אויסדרייען דיין פנים העלפט נישט, דלא חסיבא ולא סירא. אלא ולא יראה, רוצה לומר, לא יראה הרואה. ולא תראה מיינט נישט אז דו זאלסט נישט זען, זיי טייטש אז ס'מיינט זאלסט נישט, מען זאל נישט קענען זען. so דו מאך פארמאכסט די אויגן is not gonna help you. ואפילו בחזרת פנים שהתיר היא, רק דווקא אם החזיר כל גופו בעומד מצד אחר, דנעשית הערווה מצידו. ווען זיי וואס זענען מתיר נאר איין זאך, נאר אויסדרייען די פנים, מיינט נישט נאר די פנים אליין, דו מוזט אויסדרייען דיין גאנצע גוף, אז די ערווה גייט זיין נאר פון דיין זייט, און דאס גייט זיין למשל נאר א היתר אויף דאס, אויף אנדערע זאכן, let's say, וואס איז מיט צואה פון די נעקסטע נעקסטע סימן, גייט זיין אביסל אנדערש, ווייל דארט האט מען געזאגט, דארט גייט זיין א ענין פון הוי מחניך קדוש, האט נישט צוטון מיט זען, ס'האט צוטון דיין פלאץ, אבער לגבי ערווה האט צוטון מיט זען, ממילא דא קענסטו עס נישט זען, איז עס נישט קיין פראבלעם. ורק דווקא אם החזיק כל גופו ועומד בצד אחד הנעשה ערווה מצידו, אבל אם החזיר פניו לבד, לא מהנה, ואם כן, והוא עצמו ערום, אויב ער אליינס איז ערום, איז לא יצא שום עצה שהי' מותר לדבר דברי תורה, ווייל ער קען זיך נישט אוועקדרייען פון זיך אליין, some people, אסאך מענטשן וואלטן זיך געוואלט אוועקדרייען פון זיך און זיי קענען, ס'איז א שווערע עבודה. כתב במשבצות זהב, דאם היא ברשות אחר, אויב. ס'איז אין א אנדערע רשות, ואדם ערום הוא ברשות אחר כנגדו והוא עוצם עיניו מלראות. I feel like it's going into my head the whole time this. So, מ'וועט דיר זאגן, איז א מענטש דארף נישט זיין, special ביינאכט, ווי becomes dark און inside איז light, איז דא מענטשן וואס איך האב אמאל ווי איך האב געוואוינט יא, האבן נישט אכטונג געגעבן, and די האב איך געדארפט פארמאכן מיין פענסטער און make sure every night ווייל יענער האט נישט אכטונג געגעבן, יענער, ס'איז געווען מענטשן וואס האבן זיך די אנגעטון pajamas ביינאכט צו אזעלכע זאכן, and the door the light was and the window shade איז open, ווייל א מענטש אויב אפשר maybe ראטעווען איין מענטש, דער listens אז מען דארף שטארק אכטונג געבן פון אז יענער זאל נישט קענען זען אן די פראבלעמען פון דווקא דאווענען. שוין. next, וכתב משבצות זהב, דאם הוא ברשות אחר, והאדם ערום הוא ברשות אחר כנגדו, א מענטש איז אין איין פלאץ, און א צווייטע מענטש איז ערום אין א אנדערע רשות וואס איז אקעגן אים, והוא עוצם עיניו מלראות, יש לומר דבשרי זה לכולי עלמא. א צווייטע פלאץ, right? הייסט שוין נישט אז מחניך כולי קדוש, נישט קיין פראבלעם פון דא זעהן, די פראבלעם איז נאר דו קענסט זעהן, די זעלבע זאך אזוי ווי פריער, וכן משמע מקצת דרך החיים, ס'איז שאלה צו ס'איז דומה אזוי ווי א מחיצה פון א גלאז אדער נישט. ובסימן ע"ט, אשל אברהם משמע דחזא, מ'זעהט צו צוריק, דאס הייסט די אשל אברהם מיינט דא די אשל אברהם פון די פון די משבצות זהב, נישט פון בוטשאטשער רב, איז דא זאגט ער חזא בוי עיין בחיי אדם אות ט' לא משמע כן. וכן, אם החלון של זכוכית מפסיק בין בינו לערווה ועוצם עיניו מלראות, אויב ס'דא א זכוכית און ער פארמאכט די אויגן מהנה לכולי עלמא כיוון דיש על כל פנים איזה חציצה המכסה את נגד הערווה, ממילא א גלאז וואס פארמאכט די אויגן איז נישט קיין פראבלעם. מותר להרהר בדברי תורה כשיעורם. די גאנצע זאך וואס מען רעדט דא איז נאר ער גייט זאגן ברכות, ער גייט דאווענען, ער גייט קריאת שמע. אבער מהרהר בדברי תורה מעג מען ווען ער איז ערום, ואין צריך לומר כנגד ערווה אחרת, שנאמר ערוות דבר דיבור אסור, מען לערנט ארויס דבר מיינט דיבור, הרהור מותר, מען מעג טראכטן פון לערנען, מכל מקום אין לו לשמוע אות ברכה מחבירו לצאת ידי חובת חובה, כי כי אי אפשר לומר שומע כעונה כיוון שאי אפשר לו לענות. And I think some people have this this mistake in the head. יא. so אז ער מיינט אז וואס איז אויב ער איז אין א מצב ווי ער קען נישט, וויל ער יענער זאל אים יוצא זיין, איך ווייס ער איז טמא, ער איז איך ווייס, שוין געווען איינמאל ערגעץ somebody wanted to hear הבדלה פון איינעם, ווייל יענער איז עפעס מורא'דיג מקפיד אויף גוף נקי, און יענער יענער דארף לויפן יעדעס מאל אין בית כסא, יענער מאכט הבדלה, יענעמ'ס ווייב האט געהאט פראבלעמען מיט אים, זי האט זיין ווייב יעדעס מאל ער מאכט הבדלה, וויל מאכן הבדלה, זאגט זיין ווייב אה איך דארף א גוף נקי דארף לויפן אין בית כסא, אזא מין מעשה. so ווער האט ער געוואלט טענה'ן אז אז מ'קען הערן שומע כעונה קען מען הערן, יא? אבער די תירוץ איז לכאורה נישט אזוי, שומע כעונה מיינט ס'איז אזוי ווי דו זאגסט, so דיין הענט דארף זיין clean, דו דארפסט דאווענען אין א clean פלאץ, so אויב דו קענסט זען א ערווה, און אפילו דו גייסט הערן א ברכה פון יענער וואס איז לעצט מעג עס יא זאגן, איז נישט קיין היתר דאס, ווייל שומע כעונה מיינט ס'איז ממש אזוי ווי דו מאכסט די ברכה. די בראי' תלה איז געשטאנען דא אז אויב יעדע איינער איז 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 א סומא, אויב איינער איז א סומא אדער ביינאכט קען מען, עס האלט די מחבר אז ס'איז מותר, רצה לומר אף על פי שהיא בסמוך לו תוך ד' אמות, ס'איז ממש close, דבצואה קיימא לן דאס אפילו היא מלאחוריו, אפילו ס'איז אונטער אים, דו קענסט עס נישט זען, פארוואס? וויבאלד דיין פלאץ זאל זיין א מקום קדוש און דאס איז נישט קיין מקום קדוש, מה שאין כן ווען מ'רעדט פון זען איז עס נאר אין front פון דיך, און די מחבר האלט אז דא ווען דו קענסט נישט זען איז מותר, ובזה גילי הכוזר תלוי רק בראייה, ונפקא מינה בכל זה אף על דמחמירין בעצימת עיניים, וכנ"ל, בכל מקום, אם החזיר פניו, אונז וואס אונז האבן געזאגט אז אלע גדולי האחרונים דינגען זיך די מחבר און זיי האלטן אז פארמאך אז פארמאכן די אויגן, סומא, די אלע זאכן נישט זיין קיין היתר נאר זיך אוועק צו דרייען, איז אם החזיר פניו וגופו, דרייסט אויס זיין פנים מיט דיין גוף אויכעט מן הערווה, מהנה לכולי עלמא, אפילו בסמוך לו אפילו ביסט ממש נאנט, דאס הייסט, ס'דא א ערווה אין די back פון דיך, א קינד דרייט זיך דארט ארום, עס טויג נישט, דרייסט זיך ארום די אנדערע וועג, אפילו ער שטייט אין די back פון דיך קענסטו ליינען און דו ביסט אויסגעהאלטן, און like we said, ס'קען זיין א גייע, א מענטש איז אויף א plane, א מענטש איז איך ווייס נישט וואס, איז דער דרייוו דארף זיך אויסדרייען נישט נאר זיין פנים, דארף זיך אויסדרייען דאן זיין גאנצע גוף, און זיך דרייען צום וואנט אויב ס'איז דא אזא זאך, און מען האט שוין געזאגט אז אויב אין א פלאץ ווי איך האב נישט קיין אנדערע ברירה. איז געשטאנען אז קען זיין דעמאלטס קען מען זיך יא פארלאזן אויף די מחבר וואס האלט אז עצימת עיניים, פארמאכן די אויגן וועט העלפן אזא זאך. שוין, א גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.